avec le camion que vous avez derrière vous, en fait, j'ausculte, hein, tout simplement, comme un médecin qui ausculte en fait une personne. Là, j'ausculte les routes. Et il y a 10 ans, j'ai travaillé au sein d'une collectivité, le département des Yvelines. Je me chargeais de la programmation des travaux. Cette poutre de mesure, donc elle est devant, elle est placée devant le véhicule. On voit un des lasers qui travaille, qui est positionné donc en axe de voie en fait. Donc, tous nos paramètres sont enregistrés à l'aide d'un seul et même GPS. Ce GPS est très précis, hein, c'est moins d'un mètre de précision. Toutes les données sont enregistrées sur ce micro-là. Ces 4-5 paramètres sont le profil en long de la chaussée, le profil en travers de la chaussée, le relevé dégradation avec notre tablette équipée d'un GPS qui nous permet de relever les dégradations, l'adhérence au niveau de la macro-texture, les images. Là vous visualisez par exemple en fait, une petite déformation sur le côté gauche de la voie, au niveau de la bande de roulement gauche, donc un léger ornirage de quelques millimètres. Toutes les touches sont intéressantes malgré tout. En fait, tout dépend de ce que vous avez comme type de réseau. Si on a une chaussée qui est neuve, par exemple là j'ai créé une touche qui s'appelle nouveau revêtement. Donc c'est pour dire qu'effectivement quand il y a un nouveau revêtement qui arrive, je top. On a une réunion préparatoire avec le client qui nous prescrit un certain nombre de choses qu'il faut prendre en compte et à partir de là effectivement on programme notre tablette comme le client le souhaite. C'est une caméra qui prend des images haute définition, hein, donc c'est d'une qualité qui est quand même très performante. Et les images on prend ces images à un pas de mesure qu'on règle à notre convenance. Tout ça, c'est tout un tas de données qu'on relève en un passage. Ça permet de réaliser donc des mesures à une vitesse qui tourne entre 70 km/h et 110 km/h. C'est un métier, hein, le relevé dégradation. C'est-à-dire qu'en fait, il faut être déjà dans le métier des routes, où l'ingénieur qui va faire le relevé des dégradations, il doit connaître le type de dégradation qu'il y a. Et il y a tout un panel de dégradations assez différents. Et une fissuration, c'est pas la même chose que du faïençage. C'est un arrachement, c'est pas de la pelade. En général, le client, lui, il a besoin de connaître l'état de son réseau, mais de manière... il est dans le besoin, il a besoin de connaître son réseau assez rapidement pour ensuite programmer ses travaux. Il faut compter à peu près, pour le même temps de mesure, en fait sur place, il faut compter le même temps de mesure de dépouillement, de restitution de données. Il faut toujours avoir au moins 10 mètres, 10 mètres au moins de visibilité devant nous.